Este es mi papá se llama César y él es el que sabe manejar todo lo que es una finca. Vamos a estar subiendo videos de lo que él va a hacer aquí en la finca y va a estar muy interesante. Entonces él le gusta trabajar y eso es lo que él me ha dicho a mí, que hay que trabajar, hay que seguir adelante. Y él es mi ejemplo, mi orgullo. Si nosotros limpieza, imagina trabajando, ya chicas, limpieza. El lado con lo que te limpiando con él. Y dice que esto con lo que hago, con el gana. Que ya diga que con yo con las islas, que yo los atomas, yo con esto que dinero con quiero con una baleta, ya esto que dinero. Sin amigas, ¿no? Así que Dios me lo tenga con mucha salud y vida y que sigamos para adelante hasta cuando Dios lo permita. Así que saludos y bendiciones, síganme para más.